Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Lai thanngnai 6 January 2024 saltheh wo Tiprasa snungnai rao no atkasa doka lama wo bahcha tongmo no ABVP ni brouh rao cricket stump bai bumo no tui ye tini 11th January 2024 saltheh songrung sal wo Khowai to Agartala main road no block khe ye khorang tuisalai ha TISF ni students rao. Phai di chung brao ni khudei srai srai khe khna ye nailai na. Bodei kautma kaham bai hamya bai jeba khupo no siphlai tong yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Tiprasa no ereng ereng bumani jobab mari nai. Tiprasa no ereng ereng bu, ABVP rao bumani jobab mari nai. Audire so phai bumani jobab mari nai. College satro thangwi bumani jobab mari nai. Dukan bisingo thangwi bumani jobab mari nai. Bat bai bumani jobab mari nai. Rod bai bumani jobab mari nai. ABVP hai hai. ABVP hai hai. TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! Jobab mari nai! Mari nai, mari nai! Jobab mari nai! Mari nai, mari nai! Wai police hai hai! Hai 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 hai! No kin tabon baga block khaina klai. Thank you, media friend. Tini chwngno cover khaimani bagwi. Chwng tini oro moni bagwi no road block khainani nangkha, thangnai 6 tarik 1 mas 2024 salmari o chini kaisa fifth semester ni exam tongo, foundation exam. A exam rinani thang tini chini Tiprasa khoroksa Liton Debbarma, bongni borok bai ereng ereng exam rinani bagwi doglamo bachai tongmani no soklai achomsa bike chabi bai bui bokhorok phati rijak kha. Omno twi no chwng college o salai paimani yagulo principal bai sao, principal sao kaisa written no swi ridi hinwi. A written ni bagwi swi tongma jora o no chini borok rok achomsa bongni ABVP ni out dress o tongo tei college dress o tongo. Achomsa phaiwi bat, rod tei kwbangma beer bottle, brenchi, yathek rok bai achomsa phaiwi chini borok rok no swi pun tok atei hai khe bujakma hai khe chini borok prai 10 theke 12 jon haino jaga no borok spot wngwi kwlai thangma khe tei kwbangma bokhorok rok phati kha. Omno twi no chwng Khowai police o bo FIR khlai kha, phiya ba a FIR ni yagulo mungsa borok ni arrest bo wngya, borok ni kunu action naharjak ni bagwi chwng tini mo road block khaina nangkha. Chini kaisa no demand, borok no je college ni student hwnkha hwnkhe borok no arrest khlaiwi college ni borok no dismiss khlainani wngthu, tei phatar ni borok hwnkha hwnkhe borok no romwi borok ni je ain onusare borok no sasti rinani wngthu, omno chini demand. Thasing kaisa slogan no khna kha, Khowai police hai hai, abo tamoni bagwi hinna klai kha? Khowai police hai hai mane chini chwng FIR khlaimani yagulo phano tabuk suk jora phano Khowai police chini a FIR ni je mutabik samung khlaini bagwi chwng Khowai police hai hai hinani nang. Norok tini mo bo jaga o road block khlai tongo? Tini mo hwnkha hwnkhe Baijalbari Belphang, Naga gate bwskango. Bwswk jora road block khlai nongmo? Tini jototuk porjonto tini ni bisingo no a je akromonkari rok no roimesa chwng chini mo road block chwng rosa glak, chwng tini oro tongnai. ABVP ni student rok ni bumung rok sai de man? ABVP ni student ni bumung sai mano, khoroksa hwnkha hwnkhe bunai rok. Diptonu Das, Diptonu Das. Tei khoroksa hwnkha hwnkhe Sujon Pal hwnwi. Tei borok ni ABVP ni joto tongo, omo khe joto aswk mung maya. Bo khoroknwi Santu Biswas, Santu Biswas. Acha, nini sinimung? Ani sinimung ang Khowai fifth semester ni khapang gini. Mo hai khe no Basaibari, Basaibari bo kasujagwi tongo. Norok bai takhu joto norok road block khaima ja kebo phai mara malai phaikha? Kebo phai malai phai, kebo phai malai phai.